Bonjour et bienvenue pour la seconde partie de l'émission consacrée au dernier recueil de Michel Diaz intitulé Sous l'étoile du jour et publié aux éditions Rosa Canina. Et, petit scoop, il y aura une troisième partie car je n'ai pu décidément trancher et ôter des extraits pour raccourcir l'émission, donc je me suis fait plaisir et j'espère que je vous ferai plaisir. Il y aura une troisième émission consacrée à ce recueil car les textes sont un peu longs. Un royaume défunt. Il se dit qu'il vécut, le sachant, dès le premier cri qu'il jeta, yeux encore cousus, comme un pelle de détresse agrippé à sa gorge, arraché à l'effroi, et les premières larmes essuyées sur le lange des jours. Et se dit, le sachant, qu'il était l'occupant d'un royaume défunt, et qu'avait commencé, dès la première gorgée d'air, l'exode épouvantable, qu'il n'était déjà rien que ce fuyard noirci que rien ne peut sauver, à jamais condamné à soulever les pierres et à creuser le sable de ses ongles pour y puiser l'eau fraîche du sursis. Rien ne serait jamais de son passage dans la trame du temps qu'un douloureux inaccomplissement, un brouillon déchiré, rien qu'une phrase écrite, toujours recommencée, biffée, réécrite à l'infini, les mêmes mots réitérés, clamant son innocence à la face d'un ciel dont il ne sut jamais que le bleu sans fond du silence. Le glas des égarés. Le voici qui s'en vient et passe, ses paroles tournées vers l'errance, ses yeux vers l'innombrable des visages et le miroir des autres yeux. Et il va, sur ces terres d'incertitude, son unique patrie, celle qu'il réanime à chacun de ses pas, n'ayant d'autre racine que celle qu'a brûlée de gel, jadis, le soleil d'une éclipse, et pas d'autre clocher que celui qui sonne, parfois, le glas des égarés. Il n'a d'autre désir que celui des errants, entre appel et écho, celui des festins d'amitié et des noces du pain et de l'eau. D'autres lanternes sous le ciel que la nuit qui s'incline et le jour qui s'approche, et quand le matin lui ferme ses portes, que le chemin, contre sa voie, dresse ses barrières de ronces, et le ciel, sur sa tête sa toiture de pluie, il se couche, la nuque offerte à une pierre, à même la peau de la terre, les bras croisés sur sa poitrine, les mains serrées sur son sommeil. Au milieu de son front, dans son trou d'éclair pâle, s'est posée la lueur d'une étoile lointaine, qui mêle sa lumière au crime qu'elle éclaire, lui traverse le crâne comme un chant têtu d'espérance, où se lise, au revers de ses mots, toute la défaite du monde et toute la douleur des chagrins à venir. Un dernier texte pour cette première partie. Voilà, je m'étais un peu perdu. Assis au bord du soir, n'importe quoi. Dans l'herbier de ses jours, il a épinglé quelques feuilles de hêtre, déposées par le vent sur le seuil de sa porte. Il a rangé sur sa poitrine un petit carré, bleu de ciel, et fourré dans sa poche quelques mots juste nés, pour qu'il ne voie pas la nuit arriver. Des mots de rien, sans pourriture, de ceux-là qui guérissent du malentendu des paroles et battent délicieusement dans la chair de leur ombre, comme fait le délire ou la fièvre. Assis au bord du soir, il écoute en silence craquer les articulations du temps et, à chaque seconde, s'affirmer un peu plus l'oxydation du monde, s'enfoncer plus profond les échardes qui blessent ses os. Mais il a quelques mots enfoncés dans sa poche, venus du fond de la mémoire, de l'aube d'une langue cristalline, une langue perdue, oubliée, comme on a rejeté dans l'oubli les fragments d'un miroir brisé, que l'on ne pourra jamais recoller, les débris d'un puzzle épars.
des mots pourtant bons à semer, mais sans espérance d'aucune récolte, sinon ce tremblement au bord des lèvres, pour essayer de dire le duvet d'une lumière errante sur la joue de l'herbe ou la splendeur d'un champ de tournesol, et dire de leurs fleurs le moindre mouvement pour suivre, sans baisser la tête, le regard fixe qui les brûle et leur fait descendre, un à un, les degrés de leur mort. Cela, il ne sait pas le dire, peut-être seulement l'écrire, peut-être seulement, comme on balaie les feuilles et ratisse le sable des lentes allées de l'automne. Voilà pour cette seconde partie consacrée au recueil de Michel Diaz. Je vous donne rendez-vous pour la troisième partie, très très vite. Passez une belle soirée, journée en poésie.